Reverend Alice Nyakwea wa kanisa ya Kirindini PCA noritie antu batikorotage atongereria kiri uriti ngugi bwao na muntu abatere kurita ngugi iria athuriri. Akiaria kiri mambura ja aritwa gwikirwa nthumbi ni uthomi bwao, mutumiriria uju augite o mutongereria aringiri kura kana atari atibatere kwithirwa akiririkanwa ngugi yawe, indi abatere kumirita na kinya akethirwa akitigirira antu ni bakugunika nayo, niuntu ainyiritie bukaguna na kinya gutethereria mugongo gukura. Kanichani ya PCA ya Kirindini wandi ya Mwimbi kiri gicigo mbunge kia Mara muthenya we munthi aritwa 31 bakiuga barekirwa nthumbi. Tayari gutambia kiugo na nkinya gukira mbere mbari ino. That you are no longer graduates, but graduates. Kuringana na mubunjia murugamiri kanichani ino ya PCA Kirindini Alice Nyakwea, ariuga babu indi wira yawe ira nene igutambia kiugo gutongoria akari na nkinya kubatara. Wapatia hiyo nguvu ya kwenda kutumia hayo masomo. Niko na uhakika hao, kwa sababu hata wengi wako in a position of leadership. Niko na wazee wa kanisa, niko na deacons, niko na viongozi wa vikundi. Kila mtu akienda pale, kama hiyo masomo ya, tunasema ya drugs, apeleke pale, kwenda kuhubiri hata mahali popote walipo, niko sure ya kwamba those 31 wanaweza kufanya change in the community. Reverend Aresi ariuga mutongoria atibatiri kwithirwa akiraumana kana kworotera bara bangi kagita kara mantu matathunganira. Pia mtu yote ambapo ako mahali pale kwa uongozi, hata wale ni viongozi wetu within Tharaka Nithi, within wherever county, ni vyema kuwajibika. Tuchukue mambo kwa urahisi, tuache blame game, kwa sababu service to humanity is service to God. Tutaulizwa kwa Mungu, hawa watu ambao Mungu alikabidhi mikononi mwetu tuliwafanyia nini? Wakati ambapo hawa wamesoma na wameweza sasa kujua mambo ya drugs, ya HIV, the gospels, sasa wanaweza hata kupreach. Nina uhakika ya kwamba I have mentored a lot of people. Muthia muthia augite tiga atongoria bathukie mirigo ira iri yao ta atongoria, na kuringana na ara bari kenda gutigira bagutongoria na njira cioma na nkinya cia weru. So pia nasi katika uongozi wingine wote, let us take that leadership. The point is, let us not have a blame game. Tumeona hata nchi watu wakiwa na blame game. Hutaki kuwajibika, but the buck stops with you as a leader. Because leader ni kukuwa na hao following. So when I have this following ya 31, I'm sure nikiwa graded in leadership, I can score something. So that is my call to leadership. Let us not put a blame game, but wacha tuwajibike kila mmoja mahali alipo. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.